Gylch Defaid ar hyn o bryd yma adran y Croes-frid. Dwi'n mewn cwmni da, sef Caderyddus Cymdeithas y Defaid, adran Cymru ar NSA, Caryl Hughes. Croeso ato ni, Caryl. Croeso. Ti o fferm tu hwnt i'r afon yn Llanarmon Dyffryn Ceiriog. A dyma math o ddafad, ni'n gweld yn dy fe yn gyffredinol ar hyd a lled Cymru yn pori, y croesfridiau yma. Ie, mae'r croesfridiau yn bwysig, really. Mae bach o hybrid figure yn y does, wedyn maen nhw'n gallu goroesi pethau bach gwell weithiau dwi'n teimlo, a wedyn, mae dosbarth mawr yma heddiw, bob fath o bridiau croes, dweud gwir, ond fel dyn ni'n gweld, mae bob lliw a bob stel, really, bawb. Fel Caderyddus Cymdeithas Defaid, adran Cymru, ti'n siŵr o fod yn brawd iawn o'r safon sydd yn y ffair eleni? O, gwych. Mae'n hygol i weld y rings yma mor llaw. Mae'r corlanau gyd yn cefn yn llawn hefyd. Mae'n gwych. I fod yn deg, bach o ansicrwydd ar y funud yn y diwydiant, ond mae gweld dosbarthiadau mawr fel hyn yn rhoi bach o hwb i bawb, dwi'n meddwl. Mae'n anodd ar hyn o bryd, yn dwi'n gyffredinol, mae sawl her yn wynebu ffermwyr. Oes, bob fath o heri ar y funud, a gobeithio newn ni glywed rhywbeth heddiw gyda'r llywodraeth at pa ffordd maen nhw'n mynd i arwain ni, a wedyn, gobeithio beth o'n peth positif a gewn ni symud ymlaen a bod y diwydiant yn gallu goreisi a symud ymlaen efo, really. Ni'n gweld oedd yna tipyn o wyn gwyn yn y dosbarth, ond fel mae'n digwydd, fi'n credu mae dim ond yr rhai diod sydd wedi aros mewn, efe? Mae un gwyn ar ôl yma. Oes, un gwyn yn y pen, ond yndi, pob peth yn ddig yn y fod, mae dosbarth agos iawn yn canol mas yn un deud. Mae clod i'r pechnogion i gyd maen nhw wedi gwneud. Mae'n effron o gwaith twtio pob beth cyn dod yma, wedyn, edrych yn gwych chwarae teg iddyn nhw. Ond drych ar yr olygfa yma, mae yna Defaid yma bob llew a llun o ran, mae bach o wyn, bach o ddi yn eu canffonau nhw, mae'n hyfryd yn dyn nhw, mae'n wledd yn y cylch yna. Oes, gwir gledd. A ni'n edrych nawr ar mae'r beiriad Interbreed o Aberteifi. Mae mwynhau'r anrydedd yma, mae'n edrych yn smart iawn hefyd. Yndi, smart iawn, mynd trwy'r hes eto ac yn teimlo nhw eto, just i jecio be mae wedi tynnu ymlaen. Ond mae yna gwaith craffu pen sy'n ni'n yma, mae o'n dosbarth agos iawn sy'n ni'n deud. Interbreed wedi trin o thrafod miloedd ar miloedd o un, mae'n gweithio fel prynwr i gwmni Dymbia. Felly mae'n gwybod yn union beth sy'n angen, a mae'n bwysig cael beiriad sy'n deall i waith, yn dweud? Yndi, a mae wedi gweld i dod, ti penderfyniad yn reit gwic, swn i'n deud heddiw, efo'r holl defyd oedd yna. Mae'r eifannau ni lawe, dwi'n meddwl, mae'n siarad yr stiwardiad, ond mae fe mynd wrth i waith fel cath i gythrel, felly o'n i'n mynd disgwyl gwahanol fel oedd yn mynd i furiad i'ch waith. Na, ond gwybod beth mae eisiau, mae gen o'r llygad mewn sydd ffwr, a gwybod beth mae eisiau. Ond di wedi gwneud i benderfyniad? Na, fi'n meddwl mae jyst trin o thrafod gyda'r stiwardiad oedd e. Dwi'n meddwl, pwy a oer? Mae'n cerdded nôl amlaen nawr. Be fi oedd Phil Reid ar y raglen Fferm Factor flynyddoedd yn ôl. Mi'n credu dath e'n drydydd, dwi'n meddwl. O, do? Ie, a da gymeriad ar y raglen hynny. Mae'n dipyn o gymeriad fel beirniad hefyd. Nawr te. Ges i'r profiad o bod ar Fferm Factor am ychydig, a nes i'n mynd yn cweith cystal a trydydd chwaith. Ond ti'n meddwl be, oedd e siŵr o fod dipyn o bwysau cael y camera yn gwylio ti wrth y waith? Oedd, o'n i'n meddwl bod fi'n gallu godro buwch yn iawn, ond tan mae'r camera sefyll ochr ti, a pethau bach yn... pethau bach yn chwyth gynnau. A dwi rioed i plio iar eto wedyn, nes hynny. A ti byth eisiau mwyn y thebyg ar ôl y profiad yna? Na. Beth gos a gai i mastermind o'r ydy'r cwestiynau gan Professor Wyn. Mae'n nhw'n gwestiwn caled? Wel, oedd. O'n i'n meddwl bod fi'n gweld chydig bach y mameth tan i fi gael cwestiynau gan y fo. Ond dwi'n mynd deg pan mae'r camera yn dywyneb ti, ydw e? Na, mae'n rhoi bach mwy o pwysau nag yr arfer, dydy. Ydy glei, ydy. Ond mae'n... Ydy, mae fe wedi rhoi'r nod i'r stiward nawr. Can i weld. O, mae fe wedi'n taflu ni'n llwyr. Yndi. Ond ni'n meddwl bod e'n dechrau ar y pen i cha, yn amlwg doedd e ddim. Ia. 656. A dyna ni de. Siona Evans Croftai yn ennill gyda'r par sy'n 88 kilo. Tipyn o sioc i bawb. Ond chwarae teg, gwedes i bydd fe ddim yn hir. Diolch yn fawr, Caryl. Well, congratulations. Thank you very much. Amazing. Thank you. So tell me about these then. These are Blue Texel, Cross Tall and Badger Face. They're very hardy breed. They're
We keep them as commercial ewes as well, so put them back to the Butexel, have brilliant carcass lambs. Yeah, they're a lovely breed. And they're very pretty with a white, very similar to the Torwen. Yeah, they keep the Torwen markings quite well, with a bit more grey in them. But yeah, they're very pretty. Nice to see out in the field. Quite an exciting start to your winter fair. Yes, very good day. Thank Thank you very much.